¿Cómo hacemos para grabar el latido del corazón de tu bebé? Usamos este pequeño corazón, que es una grabadora. En este pequeño instrumento grabamos el latido del corazón de tu bebé y luego tú tienes acceso a elegir cualquiera de los modelos de peluches que tenemos acá y solamente procederemos a, una vez que esté grabado el latido, lo ponemos acá adentro y tú solamente deberás presionar la varillita y podrás sentir el latido de tu bebé donde quiera que estés. Acá tenemos muchos modelos que tú puedes elegir y están todos esperando por ti. Embarazada que vives en Tampa. Te esperamos.